Kòrsou, bonochi felis djamarsa. Esnan siguiendo nos online, bon bini den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita, ban wak kiko tur tin den notisia pa awe shete di mart. Den nos titularnan, Andin Bikker no tin un plan pa kombatí abuso di mucha. Otmar Oduber mester un solushon urgente pa dump. Komishon Jan Flemming ku bunita proyekto pa bario. Noticia ta cuminsa awor. No tin un plan pa combati abuso di mucha na Aruba, asina Andin Becker a expresa durante conferencia di prensa di partido por. Esaki a resultá di diferente reunionnan ku nos a tene kuné den Parlamento, kaminda ku kada bes nos bai por ehèmpel riba introdukshon di kastigunan mínimo. Si nos papia riba introdukshon den kambio di maneho pa loke ta trata e kastigunan ku Ministerio Públiko ta pidi ora ku tin sierto delitonan asina wòrdu kometí, pa hisa esakinan. Kada bes e minister ta kai den diskushonnan akadémiko, pakiko no por, kiko ta e kosnan, e preokupashonnan ke tin. Anto mi ta bisa si bo wak. Ku nos Kódigo di Prosedimentu Penal. Kora bon, ora bo ta manera hustisia, pa ta kombatí kriminalidat ta dos kódigo bo tin. Bo tin e Kódigo Penal, dus e Wetboek van Strafrecht, kaminda ku e kastigunan ta inkorporá den dje, pero bo tin e Kódigo di Prosedimentu Penal, ku ta un instrumento importante den kombatimentu di kriminalidat. Awor, e Kódigo di Prosedimentu Penal di aña 96 práktikamente no a wòrdu kambiá. Na ougùstùs ku a pasa einanan asta durante instalashon di un prokurador general i tambe un hues, a wòrdu señalá ku e Kódigo di Prosedimentu Penal tin di 2013 kaba nan a entregá un konsepto i ku ta wardando pa esaki wòrdu adaptá. Si mi wak e adelantonan ku por ehèmpel na Madre Patria Hulanda nan a bin kuné pa loke ta trata Kódigo di Prosedimentu Penal, nos ta wak ku por ehèmpel lo bo por introdusí entre otro e derechonan di víktimanan. Kinanan hopi biaha ta konsentrá den e kódigo aktual riba e derecho di e esun ku ta wòrdu akusá. Pero kon a para ku e víktimanan? Na Hulanda, por ehèmpel, i na Merka tambe, bo tin derecho ankrá i amplio kaminda ku e víktimanan i nan mayornan por hiba palabra durante di un un kaso penal. Esaki ta inkorporá den artíkulo 51 i otronan di e Kódigo Prosedimentu Penal di Hulanda. Bo tin tambe ku nan a amplia e kasonan kaminda ku e víktimanan por kobra daño i perhuisio di esnan ku a hasi nan daño. Anto esei nan ta djis ehèmpelnan palpabel ku mi ta bisa ku komo minister di hustisia ora bo ta karesé di vishon, dus bo no tin un vishon pa kon pa kombatí kriminalidat, anto bo tin e instrumentonan ku netamente, por ehèmpel, kambionan den lei ku bo por modernisá nos leinan, anto bo ta howon keda drumi den lus bèrdè, bo no ta aktuando, bo no ta moviendo. I kada be ku den parlamento i den den otro okashonnan wòrdu hasí pregunta riba e temátika aki nan ta keda buska ekskusa pakiko algu no por wòrdu hasí. Awèl, anos di nos den nos opinion mester por. Pasobra na final di dia si ta komo Minister di Hustisia e instrumento mas importante ku bo tin ta adaptá i modernisá nos leinan, bo mester hasi uso di esaki. I p'esei mi ta suprayá ta sumamente importante Pa introdukshon di Akademia di Lei kaminda ku nos por eduká e personanan, huristanan ku tin interes den esaki, mi ta sigur ku tin hopi, pa nan por haya e ekspertisio pa por traha i modernisá nos leinan. Esei ta djis un ehèmpel palpabel atrobe ku awor kinan nos a wòrdu konfrontá lamentablemente ku hopi kasonan di abuso di menornan, pero bo ta wak ku e Minister di Hustisia aktual ni den totalidat pa kombatimentu di kriminalidat pero den e temátika tampo kinan Tampoco no tin un plan specifico, pasobra na final di dia, si bo pensa un rato riba introduccion di castigo minimo, caminda cu bo ta duna un señal fuerte como legislador, cu bo ta bisa tende aki e tipo di actonan aki ta inaceptabel, repudiabel y nos comunidad no ta acepta e cosnan aki. Pa di dos, e maneho pa loke ta trata castigonan cu worde pidi ora cu actonan asina tuma luga di parti Ministerio Publico, e maneho eynan tambe bo por adapte Ku bo ta bisa ku den kasonan asina nan mester bin kastigunan mínimo haltu ku ta wòrdu pidí, anto laga korte disidí si e ta rebahá e kastigu si òf nò. Pero komo Ministerio Públiko den nos konsepto e maneho mester ta ku bo ta duna un señal ora di pidi kastigu ku bo ta pidi un kastigu haltu. E di tres ta ku bo ta bai pidi ora tambe òf bo ta introdusí e derecho. di esnan ku a wòrdu afektá, dus e víktima, su parientenan, su mayornan, pa nan por hiba palabra durante di e kaso penal. I e di kuatro ta ku e daño ku e malechor a kometé, e mester sintié den su kartera tambe pasobra e personanan ku el a heridá, nan ta keda pa añasnan, nan ta keda dus heridá tambe pero emoshonalmente i nan mayornan mester paga por ehèmpel sikiatranan etcetera hopi slachtofferhulp, anto ora no ta husto ku ta e mayornan ku no a hasi nada malu, hopi biaha ta e e malechor ta esun ku mester karga e gastunan. Anto nos ta bisa tin kuatro ehèmpel palpabel einan di kon ku lo bo por i un ta kos ku ku nos mester a inventá, ta kosnan ku na madre patria na Merka nan a inventá kaba, nan ta trahando, e ta instrumentonan ku ta funshonando. Anto nos ta e hopi lamentabel ku bo tin un minister di hustisia ku riba e tematika aki tambe ta morto na soño. Dump na Parkietenbos ke to bai un di e senarionan mas mahos di nos isla. Gobierno di su banda ainda no a tuma un desishon pa solushoná e problema aki. Otmar Oduber ta indiká ku no solamente e ta mahos bista pero na mes momento ta kabando ku e bida marítimo den e área i ta malo pa salud di e habitantenan. Ta lamentá atrobe ku un gobièrnu ku atrobe shete aña i mei ta pasa mas un kantidat di añanan anterior riba esaki no a hasi lo nesesario pa por eliminá e fenómeno di dump uno p'e parti di salubridat di tur e hendenan ku ta biba den e regio ei bo ta papia di kasi 10,000 hende ku ta wòrdu afektá direktamente òf indirektamente dor di e dump aki na Parkietenbos. Di otro banda, e ta un di e senarionan mas mahos ku nos tin pa loke ta trata nos bishitantenan ku ta yega nos isla. Un dje ehèmpelnan mas malu ku nos ta duna ora nos bishitantenan ta yega i ta mira naturalmente e landfill aki ku nos tin na Parkietenbos i e forma kon esaki ta perhudikando e bida marítimo tambe. Hopi okashon nos a mustra riba e echo di e E kontaminashon ku ta tuma lugá den henter e área, den e awa na e banda i asta den e bida marítimo ku tin den e área aki. I nos ta kere tambe for di nos plataforma ku tabatin sufisiente investigashon i sufisiente estudionan ku ya kaba tuma lugar ku nos a determiná i bisa ku definitivamente esaki ta un dje prioridatnan ku un desishon mester kai den e promé tres lunanan di un gobièrnu despues di sèptèmber, dje elekshon di sèptèmber benidero i ku dentro di un aña mester trese solushon tambe pa e problemátika aki. E no ta algu ku bo por stèl uit mas, e no ta un un proyekto ku bo ta bisa ku tin ku bai wòrdu mas ainda a profundo investigá. Mi ta kere nos tin hopi aña kaba bezig, nos tin hopi métodonan ku por wòrdu usá, mi ta kere asta ku kompanianan lokal ku por yuda den e proseso aki, ku tin e kapasidat den e proseso aki pa por yega na e solushon. Mi ta kere ta determinashon di un gobièrnu pa bisa ku awor nos ta bai solushoná e problema aki for once and for all, ku ta un problema ku ta akapará tur hende ku ta biba serka, pero definitivamente tur esnan ku ta biba na Aruba i ku ta bishita Aruba i konsientisá nos hendenan tambe ku den mundu moderno aki ta yega e momento ku nos mester kuminsá Separá nos sushinan, nos mester kuminsá traha na un forma ku tin un bista hopi mas kla, transparente pa loke ta trata sushi na Aruba, e forma ku nos ta trata nos desperdisio i e salubridat en general di nos komunidat. Nos ta pasa pa nos prome parti komersial, ora nos bolbe, Simar ta trahando duro ariba protekshon di maestro i studiantenan na skolnan. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Mirando loke a pasa recien unda un maestro ta keda agredi a puntra Simar kende ta representa e maestronan con a sigui cu e procedura pa traha riba un sistema con pa sigura e trahador y studiantenan na scol. Manera bo ta bisa, un par di aña atras nos a traha riba varios punto. Na 2011 a sali un protocol veilig werken naar een veilige school. Esey si mar no a worde invita pa participa na dje, pero e ta mas dirigi riba e derechonan di mucha. Den dje ta poni cu e intencion ta ta pa evalue cada aña. Si esey a tuma lugar mi no sa, pero nos tin cu bisa si cu mucho cambio no a tuma lugar, no. Pa loke ta nos mes como sindicato, nos a forma parti na 2013 na un comision cu a trata seguridad di Aruba y nos a toca e parti di enseñansa, nos a duna nos preocupacionnan y nos puntonan cu nos sugerencianan pa mehoracion. Riba esaki tampoco nos por bisa cu ta tin mucho cambio y pa colmo mester menciona cu Dialogo Social nunca a trata enseñansa sec. E no a yega na turno y nos tur sa cu no tin dialogo social mas tampoco ta tuma lugar. Nos a trece e punto di seguridad mil y un biaha dilanti y nos como sindicato di maestro ta focus riba e maestro. Claro cu e studiante tambe ta importante pero nos focus ta riba e maestro. Mirando loke a caba di pasa nos a bolbe bisa cu ya, e ta birando dimas y nos no ta bay riba e caso op zich, nos ta bay mas bien riba e hecho cu con facil ta pa un hende drenta y agredi un maestro di scol. Mescos e por agredi un yu di hende tambe, mescos e por agredi ken cu ta riba tereno y esey ta loke nos ta cuestiona. Loke nos a disidí di hasi na promé instante bo mes a e ta bira un tiki fastioso, hendenan ta bira hopi emoshonal i nos a hasi un steekproef check ku un par di kolega kiko nan ta pensa kiko por hasi por den sentido di un akshon i nos a sinti ku esei e vèlt lo no hasi nan ta sostené sigur. Pero disidí di por ehèmpel bai den akshon pa esaki, esei nos no ta kere e mayoria lo hasi. Nos a disidí ku e siman aki nos ta yama un reunion ku direktivanan di skol pa nos bai brainstorm huntu ku nan kiko a tuma lugá, kiko no a tuma lugá i kiko nos ta kere nos por hasi huntu pa nos por sigurá e trahadónan i tambe naturalmente studiantenan ku nan por sinti nan mes mas safe riba tereno di skol. Fundacion contra Cancer di Prostat pa basta tempo ta activo dunando hopi informacion ariba tema cancer di prostat na diferente compania. Durante charlanan kier yuda hende homber cruza e brug pa asina cuminsa haci test di prostat na un edad jong, special si mira cu e cifranan ta creciendo. Jurgen Benschop, kende ta presidente di FCCP, ta splica mas di e fundacion su meta. E Fundashon kontra Kanser di Prostat a wòrdu fundá ongeveer na aña 2012, spesialmente pa traha i papia riba e tema di kanser di prostat, foral bou di e poblashon maskulino ku nos tin na Aruba. Un dje metanan primordial ku nos tin ta papia over di e tópiko, ke men nos ta organisá diferente charlanan na diferente kompanianan, foral kompanianan ku tin un kantidat grandi di hende hòmber ta traha, Pa juist trece e informacion ey pa manera nos ta bisa purba kibra e bariera y yuda nan cruza e brug di cuminsa haci test na un edad yong. Cancer di prostat semper tabata tey, locual nos ta wak e cifranan ta creciendo di casonan y esey mi ta kere parcialmente tin di haber cu hopi mas hende awoki ta bay controla y esey ta e meta cu nos ke logra tambe como fundacion ta pa tur hende cuminsa controla na un edad mas yong, pa nan ta konsiente tambe di diferente tèstnan ku tin afonan i kiko e kier men tambe pa nan bida. Statistikamente e ta bisa ku si bo tin kanser den famia, kuminsá bo tèstnan na un edat di mas o ménos 40 aña. Si bo no tin kanser den famia, 50 aña bai ariba. E tèst mas simpel ku bo por hasi ta un tèst di PSA, nan ta bisa, kaminda ku via bo sanger, via bo huisdòkter, laboratorio por hasi un tèst pa verifiká kon haltu bo PSA ta. Un PSA te ku 4 ta signifiká ku bo PSA ta relativamente bou kontrol. Si bo PSA ta riba 4, no ke men ku bo tin kanser, pero e ke men ku tin algu aktivo den bo den bo prostat kaminda ku bo tin ku laga hasi tèstnan mas avansá. Hopi di e miembronan ku ta den nos organisashon ta pashèntnan di kanser. Ami mes ta den organisashon pasobra mi tata defuntu a fayesé di kanser di prostat. Dus mi a biba e malesa hopi serka di dje i na un edat relativamente yong. I ami kier hasi e diferensia juist pa purba kibra e tabu ei manera bo a bisa i papia over di dje. Papia over di dje, splika kiko ta e konsekuensianan, ma wak kon el a sufri ku e malesa i mi ta kere ku si bo ta na tempu, ku bo kuminsá ku bo tèstnan na tempu i buska tratamentu na tempu, e ta kurabel. Hopi hende ta warda te ora nan haña doló. Mayoria di kaso ora bo haña doló ya bo ta hopi lat kaba. Bo por eskribí via KWF, Koningin Wilhelmina Kankerfonds. Nos lo partisipá huntu ku nan na e charla aki pasobra un dje tópikonan spesífiko ta bai ta kanser di prostat. Na Aruba i mundialmente kanser di prostat despues di kanser di kueru bou hende hòmber ta e di dos kanser mas haltu. I mi ta kere esei ta un red flag ku nos tin ku kumsa aktua riba dje. Nos a kabi traha un flyer ku nos lo ta partiendo rònt huntu ku tur e huisdòkternan, kaminda ku bo ta pone disponibel pa hendenan por kuminsá haña informashon, kuminsá lesa kiko e ta i wak tambe kiko ta e diferente kosnan ku bo por hasi pa kombatié. Anto tambe nos tin un Facebook page i un website kaminda ku nan por bai riba dje i tuma kontakt ku nos. E charla ta 25 di mart, di nuebe ora i mainta pa diesdos ora i merdia na Alhambra Ballroom. Anto por inskribí via Koningin Wilhelmina Kankerfonds. Gele koorts muskietbestrijding pa medio di señor Clayton Cruz ta bisa ku apesar ku awa a stòp ta keda haya kriadero. Inspektornan ta keda bishita kasnan ku ta sospechoso i alabes mustra habitantenan riba e prevenshon di kriadero. Sí, e ta asina ku te ainda nos ta nos ta bezig ta rekordá e komunidat, moviendo den e grup den e diferente barionan, dunando informashon nesesario ku e kiko nos ta spera di komunidat en general pa prevenshon di kriadero i mesun manera tambe zòrg pa nos keda kòrda kada un e edukashon, focus riba edukashon, papia ku e doñonan di kas, splika nan stap pa stap kiko nan mester hasi i atrobe awa a stop, nos ta notando esei pero de bes en kuando ta kai tiki tiki, loke ta keda asina si ta ku nos ta keda enkontra kriadero. E indexnan te ainda ta riba e gemiddelde ku nos ta bisa ku nos ta kustumbrá kuné den temporada di sekura. Atrobe yamada na pueblo mester sigui koperá, atrobe e problemanan ku nos ta enkontrando, e problemanan di tur aña. E pos mal será. E hemchi bo di erko ta kolektá awa i pa un òf otro rason ta kolekt'é, pero no ta hasi uso di dje, ta laga e keda pará. E skòternan bou di mata. E atenshon, hendenan ta gusta muha mata, gusta kolektá awa, pero atrobe kiko ta e intenshon di e awa ku bo ta keda no usa ei, mihó bisa, e ta bira un kriadero. Dus esei ta kousa dus ku nos tin nos kasonan konfirmá dus dengue, chikungunya i zika nan ta sigur en komparashon ku aña pasá danki na yobida mes ku a pasa e nan ta redelijk hopi i kasonan sospechoso ta keda bin aden i nos ta bisa e e trabou di inspektornan di GKNB ta un trabou ku awor ke nos ta bisa ta grandemente ta e bishita e kasnan ku ta wòrdu Gemeld kinan ku nos tin ku bishita ku ta kaso sospechoso, nos ta bisa di vector related, dengue, chikungunya òf zika, i di mesun manera duna nan, duna atrobe e trabou preventivo, informashon, e konosimiento na e doño di kas kiko nan mester hasi, i di mesun manera e trabou di paga kandela. Unda e kriadero ta deshasí di dje fumiga, unda e kriaderonan ta deshasí, detekt'é, deshasí di esaki. I e ta un trabou ku eigenlijk nos ta bisa Dios gracias ku nos tin un GKNB ku nos ta bisa ku por hasi e tipo di trabounan aki. Paso atrobe meskos den pasado, tempu ku nos a haya chikungunya, tempu nos a haya e zika yega nobo nobo, paisnan ku no tabatin un instansianan òf departamentonan manera GKNB ku tin e konosimentu, unu, dos, material i tres tambe e hende kapasitá pa hasi e trabou tambe, nan tabatin hopi problema pasobra no tabata tin e manera kon pa dil ku esaki i anos danki na e trabou duru di inspektornan di GKNB sigur nan tei pa tackle e problemanan aki ku ta keda un problema, e ta keda un problema. Idea ta pa keda ataká e adrèsnan ku nos ta konosí pa nos. Esei ta e bon tambe. Ora bo tin un adrèsnan registrá, bo sa kua ta e adrèsnan ku bo tin ku bishitá. Nos ta trahando awor, ke manera mi a bisa, no den e sistema proaktivo buskando e adrèsnan, bishitando kas pa kas. No, nos ta trahando doelgericht na kasnan sospechoso i kasnan ku den pasado tabata registrá komo un kas ku tabata kontené kriadero. Ku e idea dus bo ta ataká nan na e bron. I buska asina ki pa baha e indexnan uno i numero dos tambe bo ta baha e posibilidad ku tin sanguranan infecta rond, baha e populacion di esakinan i di mesun manera baha e transmision di e loke ta plamamento di dengue, chikungunya i zika. Nos ta bai pasa pa un break cortico, Greg Cruz un djis aki ta presenta bo Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. Deseando bo un muy feliz anochi, ami ta Greg Cruz ke informe deportivo pa awe. Power Sports a realiza un entrevista ku Jacqueline Ponson van Putten en konekshon ku Dia Internashonal di Hende Muher. Campeonato 2017 di Aruba Softball Bond ta inicia dia 21 di april, djabièrna. Team Keno ta gana Zuid Korea 5-0 den nan prome partido di World Baseball Classic 2017, dis cu mi ta conta bo. Djaranson awo, dus mañan ocho di mart ta Dia Internashonal di Hende Muher. En konekshon ku esaki, Power Sports a realisá un entrevista ku Jacqueline Ponson van Putten i el a elaborá riba importansia di hende muher den deporte. Aki Jacqueline ta elaborá pa bo. Ser un femenina, un mama i laboral di ocho ora pa dia, sinku bes pa siman, no ta fásil. E ta isigí masha hopi di bo komo persona. Bo pasenshi, bo fleksibilidat, bo konsentrashon ta mínimo. P'esei e ta hopi importante pa nos hende muhé praktiká deporte. Awor prueba ku si bo move 30 minüt pa dia, sinku bes pa siman i bo praktiká deporte, lo yuda bo Konsegui bo de bo salud. E ta hopi importante pa nos komo hende muhé tene kuenta ku esaki. Si bo praktiká deporte lo e kontribuí na bo salud. Lo bo tin un mihó konsentrashon. Bo si bo ta sufri di preshon haltu òf kolesteròl sigur sigur esei lo baha. I mi ta kere dames lanta ariba ban move. Move 30 minüt minimal pa dia, sinku bes pa siman, lo bo sigur Wak e resultado. Y by the way, mañan Aruba Sport Unie lo bay tin un programa special pa abo dama. Si bo no ta forma parti di un deporte, bin di seis pa ocho na Centro Deportivo Playa Santa Cruz, sorry, y unda lo bo por haci conoci cu diferente federacionnan cu lo duna informacion over deporte y over bo salud. Mi ta warda bo. Aruba Softball ta anuncia cu campeonato oficial di Aruba Softball Bond lo inicia djabièrnè 21 di april. Campeonato lo start sali den tur tres liga, masculino dobbel A, A klas y femenino dobbel A. Kier recorda tur miembro cu acuerdo reglamento di e campeonato aproba e ultimo dia pa entrega retiro di hungadornan dia 13 di mart, dus otro siman, 13 di mart 2017. Esaki lo mester tuma lugar ku pago kompleto korespondiente. Despues di e fecha ariba menshoná, no ta aseptá yun petishon di retiro mas. Asina ta, timnan ku kier indini en retiro mester hasi esaki promé ku 31 di mart 2017. Asina ta, kampeonato di Dòbel A ta kla pa ranka sali 21 di aprel próksimo. Pa loke ta trata notisia deportivo internashonal, Team Kingdom ta gana su promé partido di World Baseball Classic kontra di Zuid Korea ku e skor di sinku pa nada. Den e promé inning, Jurickson Profar ta konektá un kuatro skina, dus un homerun ku homer na base i asina ta bai ariba dos pa nada. Den di dos inning, Randolph ta skor Riba un hit di Simons i den di seis inning e mesun Randolph Oduber ta konektá un kuatro skina ku koredor na base i ta hasi partido sinku pa nada. Closer van Wiel ta drenta wega den di nuebe inning i ta sigurá e partido aki ku un dos tres i asina Team Kingdom ta gana su promé wega sinku pa nada. Mañan ta topa Chinese Taipei. Team Kingdom ku un tremendo partido. Mi sa remarká si ku analistanan di beisbòl ta bisa ku den nuebe inning ningun di e tres pichernan ku Team Kingdom a usa no a tira un strikeout. Esei ta mustra ku por ta mester traha un tiki riba e picheo, pero loke ta bateo i fildeo ta top. Den kuadra ta praktikamente un muraya ku hungadornan profeshonal manera Simons, manera Sander Bogaerts asina ta ku Team Kingdom ku un tremendo team a pasa fásil riba Zuid Korea ku e skor di sinku pa nada i mañan ta topa Chinese Taipei asina ta mañan sinku ora i mei bo tin ku pone bo wèker pasobra ku sinku ora i mei na kanal shen seis ta presentá bo World Baseball Classic i Team Kingdom un biaha mas Ta mira accion contra di Chinese Taipei. But this ball really carried. And watch him just take that top hand off the ball, off the bat rather, and just release it beautifully. We were talking earlier, if the ball stays a little bit lower on the line, how far it can go. And uh, another one, just a, a three wood that was just. Esaki tur pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Comision di Sero Dian Fleming pa prome biaha ta participa cu e proyecto di Aruba Doet y kier promove deporte entre muchanan den bario y en conexion cu esey a bin cu un bunita proyecto pa e bario. E idea di Aruba Doet ta pa nos por traha un cancha di futbol nes bani pariba lo ta rosando kinana pa e bario y pa e scol cu ta net otro banda cu ta Cacique Macuarima scol cu tambe ta usa e lugar pa bini ora nan sali for scol. Dus aparte di nan tin nan mesun gym nan ta usa e lugar kinan tambe pa e dia ku nan ta tuma nan buiten dag nan bin riba e lugá. Entonces e ora nos a bisa ban ke inisiativa di biaha, nos a present'é na sede Aruba, nan a bisa nos ban dumei hunto ku Aruba Doet e ora ei i ta promé aña ku nos ta dumei ku Aruba Doet pa nos kuminsá ku e promé fase pa loke ta e vèlt di futbòl ku ta bin, dus e ta bai ta un zaalvoetbòl pa loke ta sa mende ta bai bin i ta bai purba di inkomodá mas bo ta bisa wega nan dje por ta tènis i E foli den e mesun cancha. Dus esey ta e idea trae dje y el a wordo subsidia door di Sede Aruba. Y esaki tin di haber pa engrandece e pida akinan mas pa e wordo usa pa nos muchan tambe ora di cas cu e hende grandi ta abusa e ora durante dia. Esey ta corecto. Dus pa tin mas no solamente bo ta bisa Na comienzo nos a cuminsa solamente cu e parti di luz di december nos ta adorna cu luz. Entonces e ora ey cada biaha nos sinta nos ta bisa kico mas nos por haci pa e lugar por worde usa henter aña dor. Entonces eynan nos a cuminsa y tiki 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 nos a bay woki nan a bisa oke nos ta bay pone pa loke ta e sport tuma lugar tambe aki riba nan cu e por pasa tur atardi mes e muchanan por haci uso di dje y den dia cu e scol tambe por usa dje y hende grandi tambe por bin haci uso di dje. Y aparte nos ta keda ke parti di luz ke ta esei nan. Nos tin mas proyecto tambe ainda den bo ta bisa den pipeline pa loke ta un speeltuin chikito tambe pa por bo ta bisa pa esnan mas edad mas chikito pero esei ta bin despues una bes ku nos por kaba ke parti di veld prome e ora nos ta sigui bai. Pa loke ta e parti di luz ta keda e parti ku semper a wòrdu adorná ku ta di di bo ta bisa di e komienso te mas o menos mitá semper lo semper lo keda wòrdu usá pa luz. Y tambe nos ta bay haci oportunidad pa toca den diesocho mart, nos ta bay tin un evenemento di diesocho mart y tambe pa dia di Rey. Entonces esaki ta bay ta e prome aña cu nos ta bay haci tur dos, entonces nos ta hoop cu nan lo bay bay bon y di biaha ta haci oportunidad pa invita tur hende pa bini y join hunto cu nos. Pa loke ta Aruba Doet tambe mi ke haci oportunidad di biaha pa subi riba website di Aruba Doet, inscribi pa e tur e proyectonan cu tin, ta boluntarionan ta haci trabou, dus inscribi. Nos tambe mester un par ainda, nos ta wara pa tur hende por acomoda segun Aruba Doet a tuma. Nòmber. Awor tin un bisiña no ta mucho contento cu e paso aki. Dicon? Kico a pasa? Ki ta e problema eigenlijk? Si babu, bo sa ayera nos ta Selimar nan a bin cuminsa pa haci e parti limpieza na unda e veld a bin. Entonces nos a haya pa loke ta yudansa di Selimar mes pa nos e ora ta hopi bon. Entonces nos a bini e ora ey tin un parti di e comision di hende nan a bin pa wak e trabou cu tuma lugar. Dje nan nos a haya bishita inspira di dos bo ta bisa patruya bin y tambe polis di bario pasobra nan ke men nan ta bezig ta rosando des nos mester a ora ey ban streta con un tiki des e ora nos a bin mustra nan tur e papelnan documentonan legalmente kiko nos ta haciendo y e tereno ta worde usa p'esey des nos no bay haciendo nada otro por ta hendenan a mal informacion mal informacion e hendenan bisa bo sa nos ta bay nan ta bay traha cas of mi no sa kiko e nieuws a sali afo Pero en berdad esaki ta locual ta bay pasa. Manera bo ta bisa bo ta un bisiña cu ta biba nan un tiki mas abao di kinan. E tin un clash bo ta bisa un tiki cu e fundacion ta motibo cu na comienzo e tambe tabata dumey hunto cu nos. Anto bra su ideanan tabata otro nos nos no por a yega na mesa hunto. Pa loke ta e di dos aña. Dus e prome aña nos tabata hunto, e di dos aña nos no por a yega hunto. E ora el a disidí ku e ta kohe un otro rumbo, nos bisa, wèl, nos ta sigui kuné. E tabatin e mentalidat di no, e no ta bai hasi nada i niun hende no por hasi nada. Dus nos a bisa, no, no ta pabia di un hende ku bo ta bisa no ker hasi nada mas, anto tur kos mester para. Dus e ora nos a tuma e ora ei i sigui kuné, hasi tur kos legalmente e ora ei. Buska e regal e tereno legalmente, lanta un fundashon kaminda ku yun hende no ta doño di e lugá. E fundashon ta behere, ta esnan ku ta sintá e ora ei den led ta hasiendo e trabou. Momento ku nan kambia ta otro hende ta sigui bai. Dus, lamentablemente nos a wòrdu bo ta bisa desifamá un tiki, nan a mand'é riba Facebook, nan a purba link diferente esnan di prensa kuné ke kone pa por lanta algo ku no ta bon den e sentido nan. Mientras tanto ku ya hendenan bo ta bisa tampoko no tabata sa kiko ta e realidat. Des hendenan a skucha un banda so e momento ei. Des e ora nos ta bisa nos tuma e oportunidat pa por yama prensa i splika presis kiko ta e bèrdat. Snoezelkamer ta un proyekto ku Stichting Kinderhuis Imeldahof kier rekaudá fondo pa por finalisá ku nan. Ta trata aki di dos kamber unda ta hasi e pintura i tambe kaba ku interior di nan. P'esei ta organisá un aktividat di zumba bin baila ku nos muchanan djaranson ocho di mart. Dia ocho di mart ta e siman aki di seis or i mei pa ocho or i mei. Esaki ta wordo organisa dor di nos amigo di nos muchanan cu ta bin di New York. Nan ta famia Goldstein. Y esnan cu ta traha hunto cu nele ta su casa, Joy, y nan ta organisando esaki for di New York pa regla tur e Zen instructorsnan cu ta bin haci e actividad aki di Zumba na Imeldahof. Y e aña aki mi ta kere nos ta bay traha pa por logra e snoezelkamer pa caba di traha riba e snoezelkamer cu nos tin den cas Magriet y cas Beatrix. Mi tin cu cuminsa na bisa cu e snoezelkamer aki nos a cuminsa traha caba riba dje door di un donacion di Garage Central y Exclusivo y e artista di nos Aruba Elvis Lopez A pinta e snoezelkamer aki hopi bunita y awor aki nos ta bay e di dos snoezelkamer. E ta wordo airbrush door di meneer Rosel. Dus awor aki e meta di e Zumbathon aki ta pa nos por di diseña e interior eigenlijk awor aki di e snoezelkamer. E snoezelkamer pa nos ta hopi importante. Pakico? Pasobra e ta caminda cu muchanan por bay relaha y tambe nan nos por traha riba e muchanan sentimiento y siña nan expresa nan sentimiento. y alaves traha riba e parti unda cu nos como guiadornan di grupo por guia e muchanan riba e parti aki cu ta e parti cu nan por siña bay bek den comunidad pa por comunica y siña deal bek cu otro hende. Mi ta papia over di nos evento cu lo tuma lugar djaranson awo ocho di mart. E ta bay ta nos di tercer Zumbathon cu nos ta bezig cune. Manera mi a bisa e ta ocho di mart. E lo kuminsá pa seis or i mei, portanan ta habri seis or akinan na Imeldahof. Anto nos tin diferente instructornan di Zumba, kual mi ta menshoná nan nòmber, ta Andrea Alfonso, Blanche Peters, Denise Krozendijk, Diony Lopez, Haisam Winterdal, Niurka de Cuba, Roseanne Ruiz i for di New York Michael Goldstein. E músika ta bai ta den man di e DJ-nan di 3XL Production. y nos MC Adoncito Cruz. Nan por nan por yama reserva ticket na sinku ocho shete seis sero ocho sinku, horario di oficina, dus ocho or pa kuater or. E ticket lo kosta sinku florin pa entrada y ku e ticket ei tambe tin diferente premio ku nan por gana. Nos ta cumpli cu algun bon mensahe comercial ora nos bolbe algun noticia interesante rond di nos idioma Papiamento. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Fundashon Lanta Papiamento, FLP, ta organisando un diktado djasabra awo djesun di mart. En konekshon ku e evento, FLP ta informá un poko mas di e meta di e fundashon komo tambe detaye di e evento. Fundashon Lanta Papiamento tin komo meta pa konsientisá e pueblo di Aruba ku papiamentu ta e lenga materno di mayoria habitante di Aruba i tambe e ta e idioma ofisial banda di hulandes. Kiko esaki ta nifiká komo idioma ofisial? Esaki ta nifiká ku komo habitante òf personanan ku ta biba na e isla aki bo por manda un karta ofisial, sea karta di solisitut, un karta di keho, kualkier tipo di kaha, karta, sorry, na na gobièrnu òf na un instansia. I pa bo karta haya balor, e mester ta den un bon un bon bon ortografia i gramatikalmente bon strukturá. I pa no stimulá skirbimentu ortográfiko bon, nos ta nos a organisá un diktado nashonal ku mi mi kolega miembro, señora Williams, ta bai elaborá un tiki mas riba dje. E presidente di e diktado ta lo siguiente, E lesadó ta bai lesa e teksto den su totalidat, na un forma trankil, bon entoná i ku un bos halto. Siguiente despues e ta lesa e frase na pida pida, dunando e partisipante chèns pa skirbi trankil. Ora ku e kaba di lesa e frase na pida pida, ta lesa un biaha mas den su totalidat y despues ta tene un pausa chikito pa sigui cu e siguiente frase. Esaki ta e forma cu e dictado ta bay tuma luga. Consecuentemente nos bo tin cu inscribi si pa bo participa. Mi ta encourasha tur hende di 12 aña bay ariba tuma e chens, subi e smartphone cu boso tin nan, boso computer, inscribi via e email adres fundacion punto lanta punto papiamento at gmail punto com. Hasi esaki, bisa e bisiña, e ruman, forma un famia, bini huntu, ban ban hasi e diktado aki uno grandi i kòrda bon papiamentu di nos e ta. Konosido lengwista di idioma papiamento Ramon Dandare ta haya duele di mira kon nos idioma ta kabando. E tendensia di hóbennan ku ta laga papiamento un banda i ta papia mas ingles ta un indikashon ku nos komunidat mester kuminsá evaluá pa usa papiamento komo lenga di instrukshon den enseñansa. Ta un pregunta ku henter nos pueblo mester hasi su mes, Kiko ta di nos lenga Papiamentu? Dikon te dia djawe nos muchanan mester bai skol i siña lesa i skribi na un otro lenga ku no ta nan propio lenga ku nan ta bin kuné for di kas? Nos lenga Papiamentu tin tur, pero tur ingrediente ku otro lenga tin. Mi ta bisa esei pasobra mi ta traduktor. Mi ta tradusí, mi a yega tradusí masha hopi kos na papiamentu. Mi a yega tradusí tratadonan internashonal. Si bo habri e wèpsait di Nashonnan Uní, bo ta haña dos tratado na papiamentu ku ami a tradusí i ku ta poní den e wèpsait di Nashonnan Uní. Tratado di e Deklarashon Universal di Derecho Humano. di aña 48 i m'a tradusí tambe e Tratado Internashonal tokante derecho di hende ku diskapasidat, no, hende ku tin handicap. Tambe bo ta haña ariba e website di Nashonnan Uní. Banda di esei bo tin tambe e echo ku Beibel, ku ta e buki mas importante pa kristianismo, Tambe ta completamente traduci na papiamento. Awor ki casualmente mi ta corrigiendo un trabou cu diferente persona a haci, cu a traduci un buki di un, nos tin un filosofo catolico, di iglesia catolico, cu yama San Agustin. San Agustin tabata un gran filosofo, el a scribi masha hopi cos. Anto a traduci e obra di dje cu yama e Confesionnan na papiamento. Nos a traduci Shakespeare na papiamento, nos a traduci diferente otro autor mundial na papiamento. Ke men no bisa mi cu nos no por usa papiamento na scol pasobra e lo no por, e lo no tin e capacidad pa bo siña di dje. No ta berdad, no ta berdad. Mi experiencia ta cu si por, si por sigur sigur y nos tin un ehempel clave na Corsou, ya. E skolnan ta usa papiamentu komo lenga di instrukshon. Na Kòrsou tin un skol di mi defuntu amigu Frank Martinus Arion, e a kuminsá kuné, ku ta un skol ku ta for di kleuterschool, for di skol preparatorio, te vwo, korda bon, te vwo na papiamentu. Anto ta dikon na Aruba te ainda nos un por, te ainda ta dos skol nos tin, piloto, un proyekto piloto ku tin pa loke ta papiamentu komo lenga di instrukshon. Televidentes aki tabata tur pa awe shete di mart. Felis djamars na kada un di boso Aruba, Boneiru, Kòrsou i esnan siguiendo nos online. Te mañan den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita. Kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha.